Malawi Brief. A Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe lija la SIDED, amangidwa, ndipo kutsatira kumangidwa kwawo anthu osiyanasiyana mu pologalamu yachidzulo akupereka maganizo awo pa nkhani imeneyi. Chifukwa chimene angachite chimakhala cha ndalama. Kodi? Mwanenga zibaba lija lidapita lija, achina Richard Chimwendo Banda, achina Namuleli acha, anali ndi ndalama amene achawo zochuluka mpaka lero latakali nazo. Ndiye anzawo awina kukhala maudindo ngati amene acha. Sikuti iwo acha ndalama yakakulandira 200,000 ayi. Mamiliyoni. Oho. Pano pamene akumala wa kuparliament kukatsiku. Sindikudziwa chifukwa lendi mazitsala kuti woti thungu aliyese patsiku alandira zingana alawasi. Ndiye ndalama zimene zimakhala kuti zikupezana akamachita ti mamili kidawotija ndi ndalama zokhazokha zimalowa mwakauti. Okay. Ndiye mpomveka kuti munthu ukhoza makabula magalimoto oku amatatendera zonyamula chinangwa ku mitundu malandiro pakalesa. Chifukwa zinazinzoda kuitsa chifukwa chakuti malandiro pamene aja mpaka lero wena adakapititsa bechiro mwina Anamiwa amafuna kuti nduna izizi zilipo lerozi zizigula ziphakasa ngati zimene zija zoti zizilanyamula chinangwa kumabweretsa marauni anthu kumagula. Koma mmene mujandanenera kuti munthu akangokhala nduna mukukoma amakhangati ali chifupi ndi Mulungu. Chabwino. Chifukwa china chilichonse chimene angachite kaya nchozezeka chimakhala kuti chikubweretsera chuma. Oho. Ndiye sindingakambe zambiri za polisi chifukwa iwo ajanendera malamulo. Wa polisi iso sangodzuka nyumba mwake kuti lero tikatenga amaseko osalakwa ayi. Ndiye kuti aona polisi kuti uyuyu izo zimene akuchitazi kapena zimene wachita zimene akamutengera tsapano. Chabwino. Ndiye mwina mawa pamene tidziwe kuti kodi Anamiwa awatenga polisi chifukwa chiyani akamatsaka mafunso. Koma ndimangofuna nena kuti ngati anzathu awomenyera kufulu asamazolema kwelero chifukwa akhoza kugwa ngati mmene okhala Anamiwa. Oho. Chifukwa matenda wena ali wonse alimpolekezera. Komanso ukakwera pa matenda ako usadalirire manja ukhoza kugwa. Chabwino. Ndiye timaona amaomenyera ufulu amabungwe yawa adafika poti potayilira ngati muja adayimbira Kalelele Ching'oma kuti wayamba okodzosabwirizira. Ndiye ineyo ndimangona ngati kuti malamulo teni tidziwatsata ngakhale tikuwadziwa kapena mwina amene sosadziwa malamulo amene amathafa kuatsalira malamulo aja kuti koma ndikachita ichi ndilakwitsa ndikachita ichi. Ndiye kumudina nzako kunena kuti iweyo walemera mopambana ndichimo kaya. Chifukwa chakali ndita mwa polisi moti malamulo pamene kwagwire ndithu ntchito wina sasa zambatuko nena kuti ayi mambo manga omenyera mafulu anthu bwanji anthu ankachachiteze uku amafulu anthu osankatuluka uyuya msiye atakamba zimene antengera ineyo ntero. No, tikuthokozeni kwambiri Amaseko kuchokera ku Kasungu. Zikomo kwambiri amenewo Amaseko kuchokera ku Kasungu. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Bwino, kaini mwana kalindisa. Ayi tikupuma chidzulo chino tafika kuti? Kudetsa Mayani. Kwenkwene ku Mayani. Ukachewera wambiri. Nkhani tu ndi imeneyo ya Anamiwa. Dakhala ndikumasarira bwino bwana Sylvester Namiwa amene amachitira zinthu zawo. Kupezeka zoti atengedwa motere ndikuona ngati pena pake ndi chipongwe. Chabwino. Mafani tsutsane nawo Amaseko amene achoka posachedwa apa. Mutsutsane nawo? Tsutsane nawo. Kuti ndiko muno muri kwera tsikanda anthu ake ma iye open amene afa tsegula masenga ndimene zikulani zikuendera. So bana chipesa na mimi ndazambia ama tsegula masoma ndifaroza. Kumabula apa zinthu zikukhota apa tikatazele tikatakaza kwenda mndondomeko yako ino. Ndiye kubera kuma muchinga muchukamo ndimona ngati zosaina ifate mu mtiko limene is constitutional. Ndiko ufulori timatsatira malamulo. Chabwino. Sibwino kuti chingana zimakangani kuti sauti zingoenda apo autopilot maenda kuzolori chipita kuti. Ndiye inendi kusanawo Amaseko kuti achita bwino kwa manga ndiona ngati mkulako pamufuti amatsaliza ena sikumadwa kumene zinthu zikuendera mdzikomo. Chifukwa Amaseko akutero kuti munthu ukakhala nduna
umakhala ndalama zambiri nduna sipafunika umayigwiragwira idzilemere chifukwa kumene kuja kwa ndalama akutero amaseko ya aya kuyamfula kola kuita kumene kumana kali ndizifwa mawa sikumbuka zoti atakaso ku position atakaso kujani kudzuwa position ndi kudzuwa ndi akama ichita kudzuwa ndikazoti mawa asatarengapo iwa wasunga ndikumbukira akana akupendera ndi tukupoti zayo mukuti ndakana ngali za cement lero asakase aifuna ndi pampando ya pena ngata waika mine bobo nditha kusizowa yota tote teresikali chabwino ndithu bwana no tuthokoze kwambiri kuchokera ku Mayani ya amiga zikomo. Hello muli bwanji? Tafika kuti madzulo ano? Kuchezi? Oh kunchezi kudutsa pakanengo apo. Mawu anu ndi otani chidzulo chino? ina maganizo anga dufana emigirana niwa Chabwino. sai mundu ole bandina ama abilia kuyankula ere waje ndaba bila kuyankula Chabwino. wote bandiva leto mufane Chema. ndawe zina kule bandema wao wamodanga kule ama kwela chipana kusika ndi ivane zina Chabwino. ngari ya dibebi ja wandabana ngari kule anakwela chipana cha dibebi Oho. maona zime zikorosa zime nyira marana abangira kunja wabona ukwela chipana Koma papa ramadzudzula DPP omwewo. ndikhoza kuchoka do kumabwera kulina ngala kuzuzwa zeni kumwe pasika apa kuzoa Aha. ndone kumene kutsere nkhaniko apazambika ndone kuti zitamorani kuti chiteke nijani Chabwino. vakakuti palizo kuti akulunikiza ndati viviyo kuti ingokanya ngoifatipitisa Malawi kuti ngana kuzuzwa muzonadi tizione kumathero Chabwino. koma ndalimbikitse kuti azilimbikira zona machira zofama khala oyambilira kututulira yoyambika atitise kuti bandima ndithu azimenyawo kuwa Malawi Chabwino. koma ine ndikudikira kuti kupambeni kwayo kuti zidani zinthu zimenezi zikudzusokwene kutani kuti amantudade nabe akhala kuti ali kunembedeka pena atuluka mwanda ali mumwe Chabwino. No ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Nchezi. Madzulo abwino. Hello muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino nkuti tafika madzulo ano. Kumulanje boda? Kumulodza matuja? Chabwino. Mawu anu ndi otani madzulo ano? maonga ine kunotino magasolama kuno kuboda ine maonga kuti ndikone ngati pena pachi anthu omenyera machina namiwawa sasa maone machina namiwa maone ulo chikuachina ndilachina atrapeza acha ai eme kunali MCP anthu kuleti ndula solinaiti ndalama ndula nani ndalama koma ngati pene kanthu chima kapito kali konchi koma GPP wamene angolowa akuti nduna makhalindira pake ndula chika kwabiri mboma imakhalindira mabasi mina nene yakatwale kuti anthu amene achama kati andikanga timongo wawo koma tsopano boma la GPP kakuti lipange chinthu anthu amasange pyamale kuti akulemera pombi kuti so nduna angata chimwendo banda aja chinakukunde ndani anthu amene ajamatani ngati maona anthu amene osenaolemera koma ngati mene awatisamanena tamankhwapo kanthu koma tifupa boma lalowa ilira GPP lekota nali kususa lalowa akangona watu akakuti mwadabu kuti kodi wina akatapanga akakati boma lina lalowa kati bisimakaziko Ngemo mmoja ndege ya MCP tunaenda kupanga kama tuanze kudukumana kila hapo talibani aliposa panda kati kwanza kama inukunga kubandiki na yake boma dibinga ngoa asaba na zambi ndio bana kati kuti kipande pekee GPP yangu anzo mbili anzo ndi ya mafu chapu sana kwa mbili kwa kukula kunisha kumene kuti ama ngotenga na hoi babani sio sama kuna chipangi cha matuboma hapa mimi naweza kukamba mucha ikale mtu momwemo ndola kuisha kwamba GPP imejira kwambiri obeboma linaje chamangu aina tepe zitaje nzangu chini chamangu koma ilipo mangolowa hii ndio kunena zambi tena wala kata tena wewe na miwao tena wacha hivi huko sio sauti kwa mwina tu anakutia
nadi ama tingira zambiri timazo zambiri fanyanga aminiwa tete kuma chopano kuhani yokuti ngona zikulemera ngona ngombe yoti ndona ngamakalo yesau ndona ngakuleka ngodacha bichana mzoza kwenda ndana zambiri pi kiti kwa shamene chencho chito sinchamo magari moto marawa kiji bali choti ama tingira mazo nchiro ngoma magari moto raumba fayo bali chimono ngai umbuma muti kungamba ngona bali chimeche mono ngwa tabaya yao yendama wimango kwa account nanga kwa kwa magari moto abwini fayo wacha tatenga ndama za kwa magari moto bana no nditoko apena chena miwa kona karibana baje aku apena akukoni na mbali oho ni mbali nao we boma lati pia kumada nao ushandi boma linali bwana ndiko kwa bili kuno ulanje madaliso ama ndiko kwa bili iya tikutokozeni madalitso kuchokera kumulanje. Hello muli bwanji? Tikupitirirabe kutenga maganizo anzika pa nkhani ana miwa tafika kuti madzulo ano. Oho. Kodi kwa Chiwoza ndi mbaliti? Bajiseka. Oh, okay, chabwino. Ya. Brema mulakata. Mawu anu ndi otani? Itemba wanzu anamiwa. Ngadali ndi umboni. Ndokunika akanyene umboni. Oho. Chimene timafuna chitu chimene chocho kuti magari ngati anagula ati magari moto 6. Ndalama zake anazilenga kuti. Iye mwini wakakukana kuti anagula magari moto awiri. Ngati anamiwa ali ndi umboni wonena kuti anagula magari moto 6 akumangisa hotel. Abilike umboni. Chabwino. Koma ngati umboni anamiwa alibe. Lamulo ipire ntchito. Oho. Tatero rini pleno mulakata kuno kwa Chiwoza. No ndikuthokozeni kwambiri kuchokera konkuno kulilongwe. Hello muli bwanji? Hello. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Bwino muli bwanji mundokulu. Ayi tilipo tafika kuti madzulo ano. Kuno nkudedza. Oho. Mbali iti kudedza? Mwaiva nkhani itu? Ayi nkhani ndaiva umaso tatokoza kwambiri kungori chinthu kwambiri chifunira muziki onetsa kuno bwino. Mwati bwa? Chifunira umanyi onetsa kuno bwino. Porina kamoyo lero ndiwovuta. Nkhani tukambirana madzulo ano mwaitsata? Ndaiva yomangidwa anambi. Oye chifukwa mumalowera kwina mmandibalalitsa. Mwayilandira bwanji nkhani yakumangidwa kwa anamiwa mawu anu ndi otani? Mawu anga ineyo ngona kuti pakufunika kuonetsetsa chifukwa chani anthu ena amakonda kuti aziona zinthu zailo momwe munthu aone chuma chake. Oho. Imene ndengoirani ikuyendera. Ndiye pakufunika kuonetsetsa. Chabwino. Yawo anali ndi zawo. Mukonde pamuno bwino menepo? Mukutero kuti awo anali ndi zawo. Ndi munthu usamude chifukwa mwina anali ndi zake ndipo tiboma lero ikumang'anitsa kwambiri ndimene chuma chikuyendera. Okay. Chabwino. Ndithu ine ndikuyamika kwambiri koma kufuna kuti awo kwamba kuonetsetsa samba kuwamanga munthu ali ndi mavuto. Oho. Ndithu munthu mkulu. Iya tithokoze kuti kudedza mwayimba motero. Ndikuoneraso mavogama amenewo. Chabwino. Zikomo. Hello muli bwanji? Chilipo muli bwanji wawa? Ayi tilipo tathokoza kuti mwafikaso chidzulo chino. Ifetu tayamika kwa basi. Akumbutseni anthu kuti tafika kuti.
kutenga pe kusalima kunyanja uko madzi ambiri kumazambiri kakweli yathuko kuli bwanji ayi kunonso kuli bwino chabuno akalindiza mwayilandira bwanji nkhani yakumangidwa kwa anamiwa bwana tunkhani tailandia tikatengera ndale za ku Malawi yokakhala activist umafuna kukhala olimba mtima oho ya ngati sukhala olimba mtima umathera pomwepo musatero taonapo ena ndithu mbuyo mu akuthandiso ngati makatani kungomangidwa kawiri katatu alayi na Malawi sowafera oho ndiyeno anamiwa afiti mayembekezera fauti tawerenga paja mwena kuti kuti chingaitepo mulomo ndikuti chamangira polisi sinatana dani sanatuze mabefe maganizo athu ngatili nkhani yake yomwe yachimwe chipungu na Paulo sechisawe ayendapo isapepera ntchito yawo pamenepo bwana ngati nkhani yake chabwino komano ngati nkhani yake anthu awiri awa ngati anamiwa wakunena zoona kuti anthu awawa ayi ndimene katangala kuyendera sapo aona bwinobwino andioka amanga yaya kanangopeza njira ina chabwino koma ngati pali nkhani zina oposa izizi ayi chabwino kuti munthu amasa kumangidwa ndachepeza zathu awandale chabwino tisapache mfumi oho eya ngati munthu ukutchulidwa kuti iweyo ukupanga zachiphuphu vomereza fufuzani zona zake zenizeni mtengeni munthu yomwe ukadaulo usapisa ntchito mpandale kana polisi ngofika mtongo kamanga yake ndazipani zanu kapena Malawi munombo zimatefedwa kwambiri papo kuisa ntchito anthu a polisi mopanda nawo nzeru ndeyino akuzidi kuchenjezeni lero musapange zinthu zamapanga akongeresi kumangotenga kalindo mmamawa masana mazulo lero soti muzibwereze zokhazo sikufuna iyayi uziko lindi lathu sinolokha anthu andali iyayi uli ndi ufuna woyankhula mwatiopseza inenso ndaopsezedwa oho akuchuluka ayi pa television paja mwankwa kwambiri zile zesesimaopa iyayi kana television utawizika maganizo athu chabwino uyimira ntwenaso amene ali kumbizi samaziwa iziziya ya kama niwawa chonde ngati nkhani yake ili yapolisi zatu usanapita kutakabwere kuzapanga patembo kumeneko ngati ndi zili izizi ndoti ndizoonadi kuti awawa achifungwa anabadi oho ngasikhali zina ayitindikira timve koma ngati nkhani yake iyi ande kudipipiko ndo aya ndimkusowa kwambiri akakuti muzamanga kwanga chabwino inetu akaliimire pamene ine ndikuyamikireni kuti mumapereka maganizo anu tasokoza kwa basi osataya mtima akamakuopsezani kumangopemphera basi zikomo zikomo hello muli bwanji tikupitirirabe kuwerengaso ma message apa kutero kuti ayi pamenepo anamiwawo ngati zili choncho ofunika abwere ndi umboni